Le, vawizan ring nekin khawm ei ṭha a, lo um min kei hriet a. Pathien thutak ei hril ding, ei thupui ding chu i in tieng kir nawk rawh ti a ni ding a nih a. Bible chang Pathien thu ei tiem dinghai chu Chanchin Ṭha Luka bung 8 chang 39-na le Samuel pakhatna bung 29 chang 7 thu a ni ding a nih. Pathien thu ei zuk tiem a inthawk hin Pathienin insung nun a ngai poimaw zie an hriet thei a. Chuong ang bawk chun Pathienin insung a ngai poimaw ang bawkin suol khawmin insung a ngai poimaw ve a nih ti hi ei hriet poimaw em em a nih. Tulai ei ram, ei kohran, ei hnam ei thlir a, insung tieng pang uksak loin mi tam takin pu tieng panga rawng ei bawlna chau ei ngaituo a. Insung tieng panga rawng ei va bawl kara thil tlunghai khawm ei ngaisak tawk naw em em el a. Thiempu Eli khawm a nauhai suol leiin mihaiin Pathien kuoma inthawi an ngainep pha a ti a nih. Chu khela Nehemia khawm lal dawkan bula uain no dawma rawng a bawl laiin, Jerusalem ka umna khuo ram ta a kawtkhar dam a kang ti ka hriet a nih. Lungngai hmel put lo them ka ni ka Lalpa. Hlim le lawm taka rawng a bawl laiin a insung tieng pang suolin sin an lo thaw ve nawk thung. Chu khela chun Pharaoh chun Mosie kuoma iengtin am a ti a, puitling bak fe unla, in nauhai ruok chu ṭhuoi naw ro a ti a nih. Unauhai, vawizan hin ngaituo thar ei tiu khai. Pathien rama hla taka ei fe thei nawna ding hin ei insung hi suolin mi pawt tang a tum a ni chu. Eini pipu ṭawng dan taka unau laia pathum an um chun pakhat bek chu cowboy dingin ei zuk sie nghal el a ni chu. A poi em em. Pharaoh thiltum ṭhangpuina mei mei a nih ti hi ngaituo ngei ei tiu. Chuleiin chun iengtin am thaw ngei ta? Juda ruok chun, Bawipu a ṭhang naw chun iengtin am ka pa kuom fe thei ka ta, a ti a nih. Sungkuo kimin vanram ei inlawi dim ti hi ngaituo ngei ei tiu. Nu le pahai khawmin ngaituo inla, hlim taka rawngbawla ei inngai laiin ei nauhai tuhin khaw lam an leng a, vawizan hin inkhawm ei kim am ti khawmin ngaituo ngei ei tiu khai. I nauhai lekha inchuk dinga i sie zing laiin lekha an lo inchuk am ti khawm ngaituo rawh. Pathienin insung nun a ngai poimaw em em a, i unau rem zet la chu hnunga chun i thilpek inhlan rawh ti chau a nih. A thilpek tak kha zuk dit el khawm a ni naw. Sungkuo inrem lova thilpek inhlan nek chun va lan rempui hmasa rawh a ti a nih. Unauhai, iengtin am thaw ngei ta? Lal David chu ieng angin a nauhai nuhmeihai salin lo ṭhuoi ta sien la khawm, Lalpa Pathiena chun an sukhrat a. Chuongchun thiempu zakuo chu lak a, Lalpa, hnawt lang hnawt phak ka ti, tiin a ṭawngṭai a nih. Sawt a hril naw reng reng, Lalpa, hnawt rawh, hnawt phak ngei ngei ti, ti a nih. Pharaoin in nauhai chu maksan unla, puitling po va inthawi ro a ti lai khan, Mosie chun iengtin am kan nauhai ṭhang lo va feng kan ta? Kan nau pasalhai, kan nau nuhmeihai, kan tarhai, kan ran ruolhai le kan thil nei po po le inthawia kan va fe ding a nih ti a ni chu, unauhai. Vawizan hin ei reng hin Pathien ram inlawi inla van hoi awm de aw. Ei nauhai hin hnawt phak thei dingin sala an la um a, a hringin an la um a nih. Chuleiin chun vawizan hin ngaituo ṭha ngei ei tiu khai. Lalpa, hnawt lang hnawt phak ka ti. Ei rengin lo insiem ei ta. Ka insung sietna lai siem ṭhang ka ti a lo ti nuom chun lunginsiet takin ngir suok dingin ka ngen cheu a nih. Ngir ro, ngir ro. Hallelujah. Hallelujah. Lawm in um taluo, ngir ro. Ngir ro, pasalhai a la ngir ding ei um am aw? A ṭha lawm a um. Ngir pei tiu.